Diphu rongsopi ading kedo Rongmaidan ward number 3 Binapani PHE labangso arong along tovar kedam kevan kesur ke-un-e school kedun hithi kulat kacheleng atovar keheno ajok penang an akesung kechak nanglo. Lasonsi Jakhong po chiklo tarik 29 arni Rongmaidan ward number 3 arat atum thurpak pen adon tin tangka 2000 chirung pen tovar selam ponlo. Bonta me hadak kedo arat atum kaningje pon ateng ke ningkan phli pho aphrang labangso tovar keselamji aphan pura Imensing Phangcho pu abangphu contract enlo. Bonsita labangso contract ke-en pen tovar keselam patangte ajok ebeng an selam chot mate ahem angden an selam chot pusi alanglitum pherangke athengno than pon. To tangte angton abirta le lapu pulo. To aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang rat atum non kake asonsi neli nangtum aphan isi prekjek mate isi akenangsot abirta nangvanpilo, lason lasonsi pini dak neli non karjap labang ke Rongmaidan ward number 3 ladak penang an arat atum kesung keboi me lang pen danglok lapen ke la kachehelat atovar pen danglok penang an kesung do, lasi pini ladak neli nangtum ke ladak rong asor mele pini labangso isi themi le alangtum kesung keboi alam tame arju pon thunang. Si pini nelitum dak women kadokave chingrum pensi kachingvai ajir dingkluilo. Kedamtang ahut alanglitum tovar nangkebonai lake alangli Mensing Phangcho kehai. Tovar nangbonailo, nangbonai nangpamepisenji pulo. Amat nelitum kroilo halaso apor ahut. Sitame alangli abang tovar pen an nangpasurlo, klemlo, sitame alangli akam nangpachepatangtedet. Lasi laso ahut nangkeklem abang ke la nelitum junbom alang apipe an nangpavukpilorlo alangli. Lasi laso aphrang nangke-un-threk nangkeklem atum an sitame lason thakthaksi nangklem asap o cheng chompo nangpatangpipe lapu jo. Lasi non last ke nelitum ning chethe-olo. Sitame laso ning chethe abang ta ako jo la chethe nak lapu penak jo. Akehai alangli Tuliram Ronghang abang atovar nangpilo tema. Sitame alangli vanglo ebeng an nangchelanglo laso atovar aphan. Sitame tangni tangte ni alangli abang nangchelangledetlo bon alangli. Amat nelitum ke akesung kepho labang ke lalo. Lang ta nelitum siksakpik lapen tovar amat ta kehelo abang ke lake town along pen abang ke lake helo le pin lake. Dak PHE adung amat, PHE an abang ke lake alanglitum nangbonailo to. Sitame nangbonai pulote patangdet si nangji pulo. Sitame patangte alanglitum tovar nangbonai, adha nangbonai amat. Ako hala dak ebeng an adha nangbonai amat. So dak kilometer 1 ne amui along ke alanglitum ingtonkok. Mane nelitum ante gari kepon ta kesiksak thektik, gari kepon kesodet un-edet nelitum ajo jirlo phirlo ta kenangsot. Amat nelitum non kadokave women do-an adon tin inutsi nelitum so-arlo atumsi thurpaksi kopi apot lahai ku nopak cho pini ni so-arlo atum nelitum ot nangkok ma pulo tangte la tovar nangkeselam a-contract atum alanglitum akam nangchepaplengple pulo lake. Lalo pulo tangte alangli Mensing Phangcho si non aphi ke nangkeklem nangpatangpo abanglo nelitum ke kachini alam abang ke lake. Lasi lason abang ke chokche lake. Lason abang ke lake. Alanglitum keklem pulo tangte anong ke klem pame nang, anong chejo nang. O klem damlo pulo. Non ke alanglitum klemlo pusitame jo. Kadokave rat atum theklongpo lake. Heno lake town amat lake, town adung amat lake. Nelitum helo le pin lake. O. Lasi kedamtang ahut ko-an ma keheno alanglitum theklonglo. Nangbonailo tang-etlo pusi alangtum contract atum abang ke cho-etlo. Laso adim along pen ke, la tangka abang ke alanglitum cho-etlo. Tame non pu arni ta nelitum ke keduk kesung si pho nangbom lang lapu jo. Ante labangso atovar a-contract ke-en amen abang ke? O, laso atovar a-contract ke-en abang ke nelitum la adung arai women atum an kachini abang ke lake alangli kehai Mensing Phangcho henlo. Halaso ahut tovar mesen nangklempiji pu ilitum aphan ke halaso ahut pai na nangpacheheklo. Lapen tovar la pipe anta nangphurpi laplo, JCB pen phur laplo. Halaso itum lang kejun aphan kesung kesiksak thektiklo. Oh, nangpahenolo hormu penang an he gate anta pabuk laplo. Halaso ahut ke alangli nangklem pameji pu ajoine si nelitum ta bhiti hem anta pai ta chehek laplo. Tame alangli nangkeklempi nangpatangpipedet aphi abangke jo. Amat non abangke nelitum ke school kedam kevang ta kesung thektiklo. Jirlo phirlo keso ke-un-e ta gari kedam kevang ta kesiksaklo, kesung thektiklo. Town adung pulo tangte mesen atovar si nangselampi nang ta nangpatangpipedet lapu jo. Lasi alanglitum non la jitu keklemvek latum abang non prapjin pen laso atovar abang nangklempivek nangpo, sodak pen lake nelitum choningrilo lake alanglitum keklemvek contractor alangli Mensing Phangcho abang. Laso Mensing Phangcho hem arot lo, adim abangke lake dak amat lake la Retreat Center lapente la Panitengki la Binapani laso angbong lo lake. Atovar masi lake non male nanglitum vang pusita lake majok achiniji lake. Mensing Phangcho hem abangke lake chehelo le pin lake. Amethang ahem angden chebonai vonglo, anke pu asap-o arleng, asap-o along bonai chomlo. Ke laso dak ke tovar kali pu mante la, bonai nangne pu ma lake, bonaivek nangji lake lasi. Anke non nelitum la rong isi pen nelitum ke pilo pu tangte poisa 2000 hini kachirung pensi non tovar nelitum ne thangku kadokave cherap chitu pensi nelitum keklem lapu jo. Adap prang, adap prang. Methang asai chibikok pensi nelitum keklem laso akam. Poisa ta kachirung lapu jo. Anke laso poisa chirung jokplot nangji adim abangke alanglitum keklem nangpatangte apotlo lake. Lasi alanglitum aphan choningri mate alanglitum aphan sodak pen choningrilo, nangpatangvek labanglo nelitum.